sij hawm no ces twb yog lub sij hawm uas 4 sij ntaus na, lub hnub ces twb dai dhuam rau puag pem roob no lawm twb yuav ploj roob os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Los rau tim roob no ces yeej muaj ob peb lub tsev thiab na. Nyob tau kho siab kawg, peb Hmoob ces qhov twg siab tshaj ces peb Hmoob mus nyob xwb os cov phooj ywg. Puag tim no na, qhov qis yog tsis nyob, qhov roob ces mam li mus nyob, qhov raug raug cua ces mam mus nyob na, qhov uas tsis muaj dej ces mam mus nyob na. Ces tuam dej mus rau tej roob no mas nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Ntawm no rau ntawm no ces ho yog cov kev uas peb tuaj na, peb tuaj puag tim txoj kev tiav peb mam li tuaj no, tuaj hauv no mam li mus no, los no na ces mam li ho los ntawm no, ho los mus rau sab tim no na. Sab tim no ces txoj uas tim no ces txoj mus rau Xais Khaus, ho ncau los rau sab no no ces yog mus rau lub zos Roos Thav na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ces tam sim no peb tseem los txog ntawm no xwb. Hnub twb qaij, tej me duab tshav ntuj twb rau poob rau puag nram kwj ha lawm os. Theeb Lauj, tuaj tuaj tau peb hnub no thiab lub sij hawm no 4 sij es taw hnub ces twb poob rau puag nram kwj ha nrad lawm es puas kho koj siab thiab neb puas xav li cas thiab lub sij hawm no na? Kho siab kawg tij laug Pov Lis, tab sis tej zaum kev tuaj ncig ua si ces nej no ces sawv daws no ces xaus li no muaj hnab thiab muaj khoob thaij hle mog. Theeb Lauj ces tuaj kawg rau zaum no xwb no na, hle tej koob thaij no. Ntshe yuav los xaus rau hnub no tej zaum ntshe kuv hle koob thaij lawm na. Qhov no ces txhais tau tias yog tso txoj kev thaij duab tseg. Thaij li no xwb ces mus tsev no na. Cov phooj ywg na, txoj kev sib ncaim mas yeej yog ib txoj kev uas tu siab thiab tiag. Sib ntsib ces kuj zoo siab thiab, ho nkawd ob khub niam txiv no los yeej sib roj sib raws tau ob peb hnub no ces yog hais txog qhov sib ncaim no ces ntshe niam hlob niam ntxawm los yuav chim chim, ho nej ob kwv tij los ntshe nej yuav tu tu siab kua muag yuav los thiab. Ntawm no ub, nyob qhov no thaij pom tau nej zoo nkauj zoo nraug kawg. Neb ib nyuag luag ntxhi me ntsis thiab seb. Kuv mam nrog tij laug Tseeb Toom tham, koj ua tij koj muaj hauj lwm qhia ntawd tsam koj yuav mus koj thiab ces kuv tham me ntsis me ntsis rau koj ua ntej yog. Lub hnub ces twb puag pem roob no lawm na cov phooj ywg na. Zoo siab tshaj plaws ua tsaug rau koj tus ua tij na tij laug uas Pov Lis na. Tuaj txog nram no los twb yog muaj koj ua tij thiab, koj tseem txais tos wb, thiab tseem coj wb tuaj mus ncig nyob rau hnub no thiab. Tej zaum wb tuaj no ces wb tuaj ntev ntev lawm wb tau li ib hnub los cuaj hnub no lawm. Tej zaum wb yuav rov qab, twb yuav los tau 10 hnub nyob rau peb lub moos no lawm. Tej zaum tag kis ces wb yuav rov qab mus tsev thiab. Ua tsaug ntau koj txoj kev hlub txoj kev txais tos wb ob niam txiv thiab tij laug na. Tsawg tsawg nej li tuaj txog los ua li kuv hais kuv maj maj ces twb coj nej mus ncig tsis tau deb thiab, twb tsis coj nej mus ncig tau tej qhov chaw zoo nkauj es ntshe nej twb tu siab thiab. Tsis tas li los nej kuj twb tsis tsim nyog qhov uas nej tuaj txog ib lwm rau puag nram peb lub moos no thiab es txhob xav li cas txhob tu siab thiab na. Tseem ceeb tias tsuas peb ho muaj kev kwv kev tij no ces peb txawm tias teb chaws tsis zoo nkauj los peb yeej pom zoo nkauj thiab yom. Li qhov ua tsaug thiab na. Es niam Theeb, koj hais ib los seb, tsam ntsis koj tsis tau hais koj mus tsev koj chim na. Tsis chim thiab tab sis tej zaum peb twb tuaj tau ntev ntev no thiab ces ntshe wb kaj ntug ces ntshe wb yuav mus tsev na. Koj kuj ib qho ces kuj yog koj muaj hauj lwm koj tsis tau coj muam tuaj nrog peb ncig ua si thiab ces lwm zaus yog wb tuaj no ces mam coj muam nrog wb tuaj, coj muam nrog koj tuaj thiab. Tej wb tuaj txog no ces nws yeej zoo nkauj kawg tab sis mas yog twb ib yam li peb Hmoob ces nws muaj muaj hauj lwm thiab koj los koj kuj muaj muaj hauj lwm koj tsis khoom coj muam nrog peb tuaj li thiab ces tsuas yog koj qee xwb, yog qee lub sij hawm kawg es ua tsaug rau koj tus ua tij na, koj twb tsis khoom kiag los koj tseem tau coj peb tuaj mus ncig ua si thiab. Ua koj tsaug, lwm zaus kom muaj sij hawm ntau ntau no ces thiab thaum twg yog koj ib yam tej hom xees lawv ho so na yom, so has no ces koj ho coj muam neb tuaj saib wb puag pem Diam Npiab na. Peb yeej yuav npaj thiab cia txog lub caij uas lub caij so kev kawm thiab kev qhia ntawv no ces kuv mam coj kuv tus niam tsev thiab tuaj saib nej puag pem Diam Npiab pem, lawv tuaj ncig teb chaws rau pem Xa Pa thiab pem Diam Npiab thiab los mus rau Ham Zas tej kuj yuav tuaj txhob txwm tuaj ib tuas kom ntev ntev ib yam li uas Theeb neb tuaj ntawm no thiab na. Es tso kiag me nyuam rau cov laus li neb es tuaj ncig teb chaws li no ib zaug hauv lub neej no thiaj li tsim nyog thiab. Ua li kuv hais rau niam tij nkawd, wb tuaj mas wb tuaj nyob ntev twb muaj kaum tawm hnub tab sis tsam ob peb hnub nej tuaj nej tsis kam nrog wb nyob ib hnub no. Txhob txhawj. Nyob nyob ces nej twb tuaj pauv tau peb ne, ces peb tuaj peb yuav tsum tuaj pauj yom, peb yuav tsum tuaj nyob kom tshaj qhov ntawd. Peb hnub yog tias txhov caij so hes tej no ces koj ho coj muam neb ho tuaj saib wb thiab es tej zaum tag kis ces wb yuav npaj mus tsev lawm. Ib yam li kuv hais ntawd, ob hnub uas peb sib ntsib no los kuj tsis yog hnub so qhia ntawv thiab ces kuv kuj tsis muaj sij hawm li thiab ces twb tsis tau mus txog tsev li os. Hnub ib ntsib nej tas los rov txog hnub no rov ntsib nej nrog nej mus ib hnub li no los twb tsis tau mus tom tsev thiab ces kuv twb coj tsis tau kuv tus niam tsev nrog peb mus ua ke. Es kuv tus niam tsev nej ces twb tsis tau sib paub li thiab es tej zaum peb tseem sib ntsib thiab tseem tau mus ua ke rau yav tom ntej no thiab. Es ua tsaug uas nej ho tuaj txog peb lub teb chaws no los nej kuj, peb noj li cas nej kuj lam nrog peb noj, peb nyob li cas nej kuj lam nrog peb nyob es nej kuj tsis xav dab tsi. Ua li wb txawm hais ntawd, tuaj no zoo nkaus yus cia noj, noj zoo nkaus Nyab Laj thiaj tau noj qab zog pem nyob pem toj siab ces ua li koj hais ntawd, muaj zaub los noj zaub, muaj taub dag thiab taub twg xwb los yeej noj taub dag taub twg xwb na. Ob hnub nej ho tuaj txog saib wb pem wb no los wb noj li cas nej sawv daws ho lam nrog wb noj li ntawd. Ua tsaug na. Es niam Tsav Toog, puag hnub ib los kuv yeej tsis tau nrog koj hais ib lo lus hlo, ces zaum no kuv nrog koj hais lus me me na. Theeb Lauj nkawd tuaj no thiab nej ua ke mus puag hnub ntawd los txog tav no thiab, yog hais tias yuav ncaim mus no nej puas sib nco thiab? Nco thiab yom? Nej mus ua ke puas lom zem rau nej thiab? Lom zem kawg, yeej tsis xav pub lawv mus tab sis mas lawv tias lawv twb tuaj tau ntev ntev lawm lawv yuav mus thiab no ces wb kuj cheem tsis tau lawv nyob thiab. Hnub hmo no ces lawv dag wb tias tag kis ces wb yuav mus tsev thiab na, niam tij thiab tij laug na ces hmo ntawd ces wb chim chim wb twb tsis muaj siab noj mov. Wb yoo ib hmos twb tsis muaj siab noj mov ces Txov Toom rov qab hu maiv mus rau kwv Theej tias tsis pub mus li no ces nkawd tham tham ces thiaj li tham haum siab ces lawv tias li ntawd mas wb nyob ib hnub nkaus xwb na no ces hnub no nkawd thiaj kam tuaj nrog wb ua si ces hnub no tuaj ncig ib hnub ces txawm no tsaus ntuj ces nkawd tias nkawd yuav mus tsev lawm thiab yuav mus tag kis thiab no ces lawv hais li ntawd mas yus siab siab kuj mob mob thiab tsis xav pub lawv mus thiab hos. Hos tias tuaj ua ke no ces ib yam li tias siab twb nrog lawv ua ke los lom zem ces lawv mus ces yus tsis lom zem ne. Theeb thiab ua niam Theeb nkawd ces nkawd kuj txawj ua rau nej sawv daws lom zem thiab. Ces yog tias thaum uas lawv mus lawm no ces tsis muaj leej twg ua rau neb lom zem na. Yog nkawd mus lawm no ces neb tsis muaj leej twg ua neb lom zem ces neb mus ua lom zem pem hav fab lawm xwb na. Ua li puag ta kuv hais ntawd neb mus ua movie rau puag pem tej toj roob hauv pes, neb ho nco nco nkawd los mam li ho hu mus thiab mam li ho tham tham rau hauv xov tooj tias neb, cas neb tuaj ua rau peb nco xwb, yog txhob ua li qhov no ces yog paub li ntawd no ces nej txhob tuaj es kom ua ntsuas nco thiab no mas yom. Tsis ua cas, txoj kev sib ncaim no ces yeej yuav sib nco thiab, tab mas nyias muaj nyias cuab nyias yim lawm ces peb txawm mus txog pem lawv los tej zaum peb kuj txog sij hawm peb kuj yuav los thiab na. Ces txoj kev sib ncaim no ces yeej mob mob siab thiab os. Theeb, ua li niam Tsav Toog thiab Tsav Toog nkawd hais, neb ces neb tuaj ces neb ho txawj txawj ua rau nkawd lom zem thiab no mas. Es neb mus thiab no es neb ho tsis txawj hais kom nkawd ho txhob chim chim thiab no. Nkawd tias paub li tias neb tuaj es neb tuaj deev nkawd lub siab tas, ua rau nkawd nco nco nej xwb es nej ho cia li mus xwb no es. Yog hais li qhov xwb no neb mus neb fais hais kom zoo zoo nkawd lub siab na, nkawd nco nco neb mas nyuaj nyuaj siab. Tsis paub tias yog ua cas tab sis yog ua li koj tij hais kuv kuj deev deev tau ob peb tug siab thiab os. Yog li kuv mus saib saib los kuv los tsev los lawv yeej tshua kuv kawg nkaus. Yus pheej txawj txawj ua ne. Kuv los tsev mas lawv hu foos caum kuv qab kawg nkaus ib yam li tij laug Pom Xyooj mas kuv tus tij laug tsis muaj ko taw na. Kuv pom thiab mas. Tij laug uas Pov Vaj, kuv tij laug Pov Vaj pem Xeev Mas na. Tshua kuv kawg ho kuv los yeej tshua lawv kawg nkaus li. Ua li ntawd koj tuaj no thiab ntsis koj lawm ces Tsav Toog wb ho tshua koj kawg nkaus li thiab, wb hu koj lub xov tooj kub lug thiab ua cas no na. Kuv zoo siab tshaj plaws hais tias tseem muaj tus tij hlub tshua kuv thiab no, kuv zoo siab tshaj plaws ua rau kuv muaj siab ua neej tshaj plaws thiab kuv muaj siab khwv thiab kuv zoo kuv cia li hluas li na. Pom nej luag ntxhi no mas yus thiaj hluas, thaum yus lub ntsej muag tsau tsau dub dub ces yus yeej laus na. Ho yog yus luag ntxhi no ces qhov twg los pom yus lub ntsej muag tsheb khiv xwb na, mas nyiam qhov ntawd xwb yom. Yog li ces kwv Tsav Toog, ua li yuav sib ncaim no es koj kuj mus puas los na los? Tsis xav, tsis xav los hais na. Rau qhov kwv thiab niam ntxawm thiab poj niam thiab peb sib mus ua ke zoo li yam lawv hais, zoo li yam kwv tij twb tsis npaum li na. No ua ke mus ces mus ua ke, nyob ua ke, ces twb tsis hais txog hais tias tib qho pw thiab tsis pw ua ke xwb. Pw mas tsis pw ke xwb, noj ua ke, nyob ua ke, mus qhov twg los mus ua ke ne. Noj qab noj tsuag noj nyoos noj siav los yeej sib faib noj li qhov es nyob rau cuaj hnub no xwb ces nyob li yus twb muaj txoj kev hlub ntawm ua kwv thiab tij no na. Niam hlob thiab niam ntxawm no ces lawv twb tshuav tshuav kawg swm swm kawg lawm. Es txog sij hawm lawm nkawd muaj, nkawd zoo nkaus li yus thiab na yom, ces yus muaj cuab muaj yig thiab muaj me tub me nyuam kuj tos tos yus thiab ces kuj yuav mus, lwm hnub peb mus txog pem los txog sij hawm peb kuj yuav los thiab ces txoj neeg kev sib ncaim no cas yuav txawj ua rau tib neeg mob siab thiab yom. Raws li siab xav mas tsis xav pub kom tag kis lawv mus, xav kom cia lawv nrog peb nyob ib ob hnub, lawv mam mus tab lawv hais los ntshai lawv yuav mus, tsis hais los yuav mus ces saib lawv yuav mus ces lawv yuav hais li cas rau peb vim tias lub YouTube thiab lub Facebook na coj tau peb los ua ke los sib paub los sib tso zoo ces ib leeg thiaj paub ib leeg los. Ua cas mloog nej cov lus mas tib co lus zoo nkaus xwb. Ces tam sim no ces yuav sib ncaim ces yus tsis pom qab hais no thiaj saib lawv yuav ncaim wb mus ces lawv kwv kwv lawv yuav hais li cas rau wb li sab ntawd na. Hais tiag tiag na, zaum no hais tiag tiag no cov phooj ywg no txhob dag. Tsis tau tiag tiag thiab, hais los tseem hais me me xwb vim hais tas no tsis tau tau ncaim tam sim no. Mas tag kis mas ncaim mas qhov xu thaib mas qhov hais kawg kiag mas yog tag kis na, tab sis qhov no mas yog tag kis koj tsis muaj sij hawm. Koj yuav mus qhia ntawd ces wb hais rau koj paub ua ntej xwb yom. Ua li qhov cov. Kuv xav mas xav kuaj kom kuaj nrov nrov thiab kuaj ntev ntev thiaj li zoo lub siab hos, vim tias ua ib xwm kwv tij phooj ywg thiab ua ib xwm kwv tij tau ua ke mus raws li yam siab xav thiab zoo li yam yus tso kev npau suav thiab ces zoo li lawv hais tsis kuaj los zoo li lub kua muag laus thiab na tij na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg na, peb kev tso dag kev hais tiag thiab tab sis yog muab hais tiag tiag no ces ib leeg nyob ib rooj ntuj ib rab teb, tab ua li puag ta kwv Tsav Tooj hais, sawv daws sib paub saum YouTube thiab Facebook no ces cia li coj tau sawv daws los ua ke es sawv daws ho mus tau ib as thiv no thiab ces hais txog txoj neeg kev sib ncaim no xwb ces txawm tsis hais hluas nkauj hluas nraug los yog kev kwv kev tij no los yeej muaj qhov mob siab thiab. Kuv ces kuv ho tau nrog nej mus ib ob zaug no xwb ho, nyob li nej mas nej noj qab noj nyoos noj siav ua ke nej ho mus ob peb hnub li no mas ua cas ua los sib ncaim no mas neb ob tug kwv tij los neb yeej muaj kev sib tshua ntawm neb, ho nkawd ob tug niam tsev los kuj muaj kev sib tshua. Yam Theeb ho hais ob peb los rau koj tus ua nyob thiab kom koj txhob chim txhob ua quaj thiab. Ua no na yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tej zaum tag kis ces wb ob niam txiv yuav mus tsev lawm. Es kuv uas hmo no qhov peb los hais ua ntej rau ntawm tij laug uas Pov Lis tshooj YouTube os. Tiag tiag mas tag kis peb mam hais tab sis mas tag kis tij mus qhia ntawv ces tej zaum tij tsis khoom ntsib wb lawm thiab. No ces kuv hais me ntsis rau uas tij laug Pov cov phooj ywg. Hais txog ntawm tij laug Tsav Tooj wb ces wb yog phooj ywg zoo sib paub hauv YouTube thiab Facebook. Es kuv tuaj txog nram no no ces muaj tij laug Tsav Tooj yog tus tuaj tos kuv thiab txais tos kuv los poob rau hauv uas lub huyện Mường Lát no. Nws yog ib tug khe khe kuv, lab kuv tsis hais ntawm niam txiv laj mej pej xeem los yog ntawm nom ntawm tswv los yog kev thaij duab hauv zej hauv zos rau ub rau no. Kuv zoo siab tshaj plaws, kuv ua tsaug ntau rau koj tus ua tij no tij laug. Ua tsaug ntau rau neb ob tug ua tij no tij laug thiab niam tij, neb tus txiaj tus ntshiv, kuv ua kws kuv yuav nco qab ntsoov. Es lwm hnub nyob nyob yog neb ho tuaj saib kuv no los txhob ua siab deb, ho los saib kuv, ho los tsham kuv. Ua li hais tus zoo zoo ces ho yog luag tus, tus tsis zoo tus txom nyem ces ho yog yus tus. Es neb txhob ua siab deb, lwm hnub neb ho tuaj saib kuv thiab. Es kuv ua tsaug tshaj plaws rau neb lub siab dawb siab zoo uas neb txais tos wb zaum no na tij na. Kuv txaus siab rau neb ob tug ua tij kawg nkaus. Ces kuv tsis muaj yam dab tsi yuav los pauv rau neb tus txiv, kuv ua neb tsaug xwb na, niam txiv, ua neb tsaug xwb na ob tug tij na. siab tshaj tias peb ho tau sib ntsib no. Koj tham rau koj kwv thiab peb cov phooj ywg li no, ces kuv tos nej ob tug kwv los rau peb, peb los rau peb lub mus lab los peb lub cov zos Hmoob no. Ces keej qhov los twb yuav mus txawv txawv li peb lub xab xav hab peb lub vaj tse. Ces puas tsav tas peb ob tug ua tij ho ua qhov twg tsis hu zoo tsis hum tsis txaus mas ob tug kwv lub sab nyiam los me ho zam lub hwj chim pub rau kuv thiab. Mas hais rau xab tas tsis tas yog peb xwb, ces tas no tsis tas yog av luj kuas peb xwb, yog tau rooj hauv tes kuas peb. Ces yog muaj hnub twg kuv yeej ntseeg tas peb yuav tso khab tau sib ntsib sib tham zoo li zag no hab ces yuav hais li cas los ob tug kwv yuav moog li xwb xwb ces zag no ces thov hais ib lu lug los sis ib lu lug ces rau mej ob tug ua kwv tas, mej ob tug ces yog ob tug coj zoo coj tau zoo hum cov phooj ywg thiab nam cov txiv txhua leej txhua tus lub sab, mej ua tau zoo xwb ces yog mej mus qhov twg los ces yog mus ntxij qhov zoo xwb, mej mus thaij YouTube los sis mus thaij duab, mus ua dab tsi, mus ua lag luam ua laj teb tej los txawm li xab xav mus thaij duab tej los kuas neeg haj yam caum coob tshaj li qhov kub haj yam tshawb nqaa tshaj qhov kub hab ces mus ua dab tsi los kuas txawm li xab xav hab kuas ntxij txuj kev noj qab nyob zoo xwb. Xav pub koj mus li. Tau siab ua tsaug no mas, yeej tsis xav tias koj mus li no thiab na. Ua li kuv hais ib qho suab kaum no thiab. Tag kis ces kuv ho rov txog kuv sij hawm mus ua hauj lwm hnub Saturday no ces ho tseem tshuav hauj lwm thiab ces kuv twb ho tsis tau ntsib neb li no lawm thiab ces peb sib ncaim nyob rau lub sij hawm kuv lub hnub kuj qaij nroos ho duab hnub ci poob pub nram kwj ha thiab lub sij hawm no ces lub sij hawm kho siab thiab tseem hais txog txoj neeg kev sib ncaim no thiab ces yeej kho siab tsawv thiab tiag. Es peb txawm sib ntsib ua ke los txog lub sij hawm no xwb los ib yam li wb ob tug nyob ze ces tej zaum wb tseem sib ntsib. Ho kwv Theeb thiab uas niam ntxawm Theeb los yog nkawd tseem yuav mus kev deb thiab ces thov kom nkawd tuaj txog peb vaj peb tsev lawm los nkawd mus los kom mus ua li peb Hmoob peb hais no mus hmab tsis daws tes hlaub tsis daws taw na, kom mus kaj mus npliag, mus dawb mus huv kom rov mus txog vaj txog tsev txog tej me tub me nyuam es mus ua zoo saib es kom tsuas qhov twg los muaj kev noj qab nyob zoo kaj siab ces peb cov nyob no peb thiaj tias ub tuaj xyuas peb no mus txog vaj txog tsev lawm los ho hu xov tooj rau peb tias twb mus txog no es kom peb ho tso siab thiab vim qhov no mus txog pub Diam Npias ces deb deb kawg nkaus li thiab. Ces li ntawd es kom peb ho muaj qhov tso siab tias tuaj nrog peb ua si peb hnub no los mus txog vaj txog tsev lawm tsis muaj teeb meem dab tsi ces qhov ntawd thiaj ib qho uas zoo siab tshaj. Ces kuv hais rau tij laug uas Txeev Toom tas ces kuv hais rau koj ua tij me ntsis me ntsis ntxiv thiab. Kev tham los kev muaj lus tham thiab yog txoj neeg kev sib ncaim no yuav ntau lus luaj thiab. Cov phooj ywg yog nej zam lub txim ua siab ntev me ntsis thiab na, vim tias txoj neeg kev sib ncaim no mas yog tsis pom qab hais ib lo lus twg kom hum nej tab mas peb tham ua cas los tsis tau hum tsis tau zoo lub siab lub ntsws hlo li. Tij laug Txeev Toom wb ces tag kis wb mas tseem rov qab tham kom txaus thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov nyob uas hauv peb teb chaws Nyab Laj los yog nyob txawv teb chaws. Tej zaum tag kis wb yuav mus tsev lawm, wb niam txiv yuav ncaim ntawm lub huyện no yog lub Mường Lát no mus tsev lawm. Kuv zoo siab rau koj tus ua tij na tij Pov. Zoo siab tshaj plaws. Qhov kuv zoo siab no mas kuv zoo siab hais tias kuv muaj ib tug phooj ywg zoo ib yam li koj. Es koj yog ib tug tub Hmoob ua xib fwb qhia ntawv los yog ua nais khu los yog ua thais zauv. Koj yog ib tug coj zoo, coj tus, koj hlub niam txiv kwv tij neej tsa, hlub laj maj pej xeem. Koj hais lus tsis siab tus hlob, hais lus tsis siab tus yau. Ua tsaug nej cov kwv tij ho hais ib lo lus zoo siab tshaj thiab. Qhov kuv zoo siab hais tias tiam no kuv muaj ib tug phooj ywg zoo ib yam li koj, kuv txaus siab rau kuv tus kheej. Zoo siab, muaj hmoo kawg thiab, kuv kuj muaj hmoo kawg thiab, tau ib tug phooj ywg no koj thiab rov nrog peb ib lwm thiab. Zoo siab kawg na. Kuv tsis yog kuv lam hais qhuas, kuv nrog koj tham lus xwb ua rau kuv twb tsis paub tham tog twg lawm. Vim koj yog ib leej tij, koj coj tus thiab koj hais lus zoo, koj hais lus haum txhua leej txhua tus lub siab, koj hlub txhua leej txhua tus, koj txo koj lub hwj chim, koj yog, yog muab hais li peb Hmoob hais koj yog ib tug nom, tab sis koj txo koj lub hwj chim, koj zoo ib yam li peb, koj ua hauj lwm li peb, koj noj li peb, koj pw li peb, koj da li peb. Qhov no yog ib qho kuv pom tau tias koj yog ib tug tij uas koj ua tau zoo tshaj plaws. Yog kuv zoo siab tias neej no kuv muaj ib tug phooj ywg zoo li koj na mas. Zoo siab na, peb txawm sib ncaim lawm los kuv yuav ncaim koj mus foom koob hmoov kom koj tus ua tij koj ua hauj lwm kom tau zoo zoo los yav tom ntej, yim ua yim nce qib, Yim ua los tej tub kawm ntxhais kawm yim nyiam, tsoom hlob yim nyiam, yim ua yim nce qib lawm yav tom ntej xwb no mog. Zoo siab koj qhia rau peb cov tub Hmoob ntxhais Hmoob txawj txawj no. Txhawb ib lo lus zoo los kuv haj yam mus qhia txij twg los me nyuam haj yam keej txij qhov xwb ces zoo siab na. Es peb sib ntsib li no tso, tej zaum muaj dab tsi peb tseem sib hu ua kwv ua tij ua ntu zus, hnub qab nram ntsis no peb tseem sib ntsib ua ntu zus ntau tshaj qhov no thiab. Es koj ua tij los ib sim neej yog hmoov dab tsi thiaj tau los sib ntsib ua phooj ua ywg, nyob los txhob tso kuv tseg na tij na. Zoo siab kawg tias kuv ua li kuv hais os, koj yog ib tug qhua tshwj xeeb thiab yog ib tug neeg zoo, yog ib tug kwv tij zoo thiab yog ib tug neej nus zoo thiab. Ua li kuv hais kuv tus niam tsev ces kuj yog Hmoob Lauj thiab ces kuv twb xav tias muaj ib pluas mov thiab wb muab sib zeem es ntshe yuav hu ua yawm yij dab laug los yog wb yuav muab hu li cas tab kuv ho xav tias zaum no ces qhov ntawd ces wb ho tsis tau txhob maj tham txog, wb yuav sib ntsib ob hnub no ces wb hu ua tij laug Pov Lis thiab kwv Theeb Lauj no xwb ces kuj yeej zoo kawg thiab yom. Kuv twb tsis tau muab koj tus niam tsev hu ua tij dab laug li cas thiab yeej hu niam Theeb no thiab xwb. Ces zoo siab kawg na. Tsis ua cas, zoo siab na. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tij laug Pov Lis wb sib ncaim ntawm no lawm. Ho tij laug Tseev Toom thiab niam tij nkawd tag kis peb mam sib ncaim na es nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov hmov tshua sawv daws na, lub sij hawm no ces peb sib ncaim lawm es peb pib los rau puag pem lub zos uas Xais Khau na. Ntu no ces ntu kev lem tshaj plaws li. Peb tab tom los ntu kev no yog ib ntu lem lem yuav los rau nram peb lub moos, kuj yog ib ntu kev ua deb deb kawg nkaus li thiab. Nyias muaj nyias vaj nyias tsev ces tuaj ua ua si ib ntus no, ib as thiv no lawm ces txog lub sij hawm nyias yuav mus nyias lawm na. Tsis ua cas, muaj caij muaj nyoog peb mam rov sib ntsib dua lwm lub lim piam. Thov kom sib ncaim mus nyias mus ua nyias txoj hauj lwm, nyias mus taug nyias txoj kab txoj kev los tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab mus kaj mus huv mus dawb mus los npliag xwb ces yog ib qho uas peb sawv daws zoo siab tshaj plaws li na. Kuv tsuas yog tso ib ntus nej saib los txog rau lub sij hawm no lawm thiab xwb. Es thov ncaim nej sawv daws mus txog lwm lub sij hawm peb mam rov los sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video dua nawb. Es thov ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, nej mus khwv yam twg los kom tau txais txiaj ntsig zoo raws li nej lub siab xav, raws li nej lub siab ntshaw xwb nawb. Peb ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom neej tsa phooj ywg tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Es lub sij hawm no ces lub hnub ces twb dai dhuam rau puag pem roob lawm na. Tej me duab hnub ci ces twb ntab tag rau puag nram kwj ha thiab tej hauv roob siab no lawm. Ces kuv tsuas tsom los txog qhov no xwb es peb sib ncaim mus lawm na. Nyob zoo nej mog.